Se supone que si es tu cumpleaños en Disney te regalan cosas. Y hoy es mi cumpleaños y estoy en Disney. Me dieron este pin y se supone que si me lo pongo, me dan cosas gratis. Lo pondré a prueba. Primer intento, la entrada al parque. Pasé y me felicitaron. Pero no me dieron algo. Segundo intento, un lugar de papas fritas. Ordené y la cajera no me regaló nada. Ni siquiera me felicitó. Siento que esto no sirve en realidad. Tercer intento, la taberna de Gastón. Pedí esta cosa que se ve deliciosísimísima. Me la dieron y... Thank you. nada. Cuarto intento, unas palomitas de Canadá. Para este punto ya me había rendido, pero el que me atendió se acercó y... Oh, thank you. me regalaron agua y me enamoré del muchacho. ¿Funciona?